Coba buka 62 ya. Katakan oleh-oleh bahwasanya taubat itu permulaan jalan bagi sekalian yang menjalani akan jalan keselamatan di akhirat. Orang yang ingin selamat di negeri akhirat, permulaan jalan taubat. Kalau belum taubat tidak bisa selamat. Dan bagi taubat itu anak kunci bagi segala tuah itu keuntungan. Jadi kalau orang sudah punya anak kunci, itu pasti yang tertutup bisa terbuka. Jadi semua tua, ini bahasa Melayu, semua keberuntungan itu terkunci. Pembukanya taubat. Kalau orang taubat, semua keberuntungan dia capai, dia dapat. Coba lihat guru-guru agama lihat. Inya sudah sering taubat, betul-betul taubat. Segala macam keuntungan terbuka bagi beliau. Ikan kering datang ke rumah, ikan asin perhatikan itu ada loncat-loncat datang, amplop datang, apalagi anu ngecek datang, ngecek datang. Itu yang biasa kita ambil di bank itu. Ya, ngecek data. Nah begitu. Nanti ada lagi bungkusan, dibuka lagi, dikira ini adalah buku sekalinya dolar sekian. Berapa kabar? Siji dulu kabar mohon maaf itu walau somo 10 kabar 10 kali 10. Masya Allah. Dolar Amerika. Kalau udah taubatnya betul, semua tuah, semua keuntungan akan terbuka. Jadi kalau orang minta dulu, coba LLPN itu turunkan ke awal supaya amplop datangan kuburan. Ini nah, hari ini sampai apa bicaraan kita. Taubat. Masalah waktu jualan yang merisaukan kita. Insya Allah pada gelombang waktu yang sama kita akan bertemu lagi. Tapi sebelum kita akhiri pengajian, kita saksikan dulu yang lewat ini. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farij 'alal muslimin. Rabbi qina syakirin tawallana نبعث من الآمنين في زمرة السابقين. واختم بأحسن الكلام إذا كان الصراط على شريع الأمان
kita, bapak kita, keluarga kita, tetangga kita, dan seluruh anak angkat abah dan seluruh murid-murid abah, laki dan perempuan, semuanya dihapuskan Allah. Segala dosa dan kesalahan dosa batin seumur hidup, diberinya rahmat yang luas, selamat dunia dan akhirat, mati beriman sempurna, tidak disiksa dan tidak dihancur selama dalam kubur, dan dimasukkan ke dalam surga tanpa hisab. Ala tilkanya beda Allah Nabi Al-Fatihah. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سرور ومأمول، وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الإمامين النووي والرافعي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، إلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ حجي محمد بشر الأنور بن حجي إسماعيل البنجري، وأرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، بأن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذرياتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلى كل ما نوى به السلف الصالح، وإلى حضرة النبي الفاتحة. الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جميع المسلمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدائرين. رضي الله عني وعنكن وعن جميع المسلمين. Pertama-tama mari kita bersama-sama membaca Alhamdulillah sebagai tanda kita bersyukur atas nikmat Allah. Kita semua sudah meyakinkan bahwa setiap nikmat wajib disyukuri, dan hukumnya syukur itu adalah wajib mutlak setiap orang, bukan fardu kifayah.
cukup satu yang syukur, yang lainnya tidak? Bukan. Setiap orang wajib syukur atas nikmat Allah kepadanya. Apabila tidak syukur akan nikmat, maka diganti nikmat itu dengan bala. Apabila syukur atas nikmat itu sedikit, maka berarti yang dicabut nikmat itu banyak, yang ditinggal sedikit. Kita berpikir sebentar, kalau kita sudah beriman, kalau kita sudah Islam, ditambah lagi rumah untuk kita berteduh ada, ditambah lagi ada lampunya di rumah, ditambah lagi ada dokternya kalau kita sakit, ditambah lagi ada tukang cabut angin, ada lagi tukang urut, bujurakan urat-urat, bujur kelak, ditambah lagi pakaian kita seragam. Kalau sahabat Nabi sudah ikam terahu berataan, limba assalamualaikum warahmatullah, hilang, tertinggal Nabi seremona. Waktu kedua sembahyang, datangan pulang ditakuni Nabi, kenapa limbah sembahyang hilangan kada bawirit, bini ulun di rumah betilain jam. Jadi pakaian yang ulun bawa ke masjid ini, gasan bini ulun pulang memakai sembahyang di rumah. Salambar pakaian untuk berdua laki bini. Kita Pak, kira-kira ada nang 2 lambar bisik. Sudah sugih pada sahabat. Nah ini nang kita pikirkan, karena boleh jadi kita bukan buruk sangka, tapi kita wajib kada percaya lawan nafsu. Kewajiban kita jangan percaya lawan nafsu, karena nafsu ini menutup-nutup ingatan kita akan nikmat Allah. Kada ingat kalau nikmat Tuhan lagi. Kita Islam kada ingat lagi, aku ini Islam kada ingat, aku beriman kada ingat, aku ada rumah tangga walaupun menyewa kada ingat, aku pakaian 2 lambar kada ingat, rumah belas krek kada ingat, dokter ada amun aku garing minta periksaan tensi sebagainya kada ingat, paurutan pencabutan ada kada ingat, duit pulang aku ada kada ingat. Itu nafsu. Lalu kita itu walau saraba ada sudah dan kelebihan sudah ada, karena nafsu menutup ingatan atas nikmat Allah, maka kita mencari nang rasa nafsu tadi kada ada. Lalu tujuan hendak menambah pakaian, tujuan mana? Dan lalu macam apa unggan ini? Kada baik-baik, garing terus. Nah, macam-macam lalu sehingga timbullah pikiran berjalan terus tapi sakit. Lalu timbul badan panas, lalu kurang uring, lalu liur hanta, makan kada nyaman. Lalu naik darah, ngarannya emosi. Apabila sudah emosi,
Apa kata Nabi? Al-ghadab yufsidul iman kama yufsidul qalbul hasan. Emosi itu meruntuh, menghancur, merusak akan iman kita. Bandingan sebagaimana cuka merusak madu. Kalau orang Arab tahu benar madu itu manis, dibuat cuka, hilang manisnya dan hilang kemampuan untuk menjadi obat. Kalau jadi obat lagi bahkan jadi racun. Kalau madu campuri cuka jadi racun. Itulah sifat emosi. Emosi tadi karena keadaan diri di waktu kita susah pikiran. Susah pikiran penyebabnya kada mengingatakan nikmat Tuhan. Ini bahayanya. Jadi kalau ingat nikmat Tuhan, oleh sebab itu setiap pengajian di sini mari kita bersama-sama membaca alhamdulillah. Setiap pengajian di sini kalau orang memperhatikan isinya adalah syukur. Itu isinya. Karena nafsu ini selalu memimpin kita ke jalan kafir nikmat. Kafir nikmat. Bapakaian tapi rasanya rasa kada bapakaian. Lalu kada syukur. Coba ya tanya, aku dibalik Tuhan pakaian gembira kepada Allah karena kada batilanjang. Tapi ada orang yang pakaiannya komplit tapi hingga bagaru kepala pusang aja. Ada orang yang batilanjang ketawa aja hingga gila. Hingga gila. Orang yang emosinya itu timbul, imannya habis, kada bakal masuk surga di dunia, yaitu ma'rifat, apalagi surga akhirat. Paham juga kata? Karena sifat orang surga itu gembira, sifat orang neraka itu menangis. Artinya sakit hati. Kada ada orang di neraka itu yang ketawa mengalahkan, kada ada. Kada ada orang dalam surga itu yang maungut, kada ada menangis, itu kada ada. Ujar orang di surga, berucap cerita dalam Quran, wa qalul hamdulillah alladzi adhaba 'annal hazan inna rabbana laghafurun syakur. Kami mengucap alhamdulillah, memuji Allah karena Allah menghilangkan dari kami duka cita. Kalau orang udah duka citanya hilang, berarti orang tuh emosinya sudah stabil. Penyakit kita ini semuanya emosi itu lebih dari hitungan yang mestinya. Istilah bemasak-masak itu kapadasan, kebanyakan lomboknya. Lamun kada belombok lalu, kada ada emosi lalu, ujar Imam Syafi'i hemar. Mbah, sandal diambil orang ketawa. Parut lapar, nasi di hadapan diambil orang ketawa. Iwak ada di hadapan, bakas menukar setengah hari masak, dihantamnya oleh pusing ketawa. Itu hemar. Maulah orang hidup di dunia kada menghajatakan api. Aku nak katakan apa jadi api diulahkan di dunia kalau kita perlu hendak memasak, perlu apa? Api. Ulun Jawa ini memasak kada memakai api, bacucuk di listrik itu apa? Bujur kah? Tapi kuatnya ada. Kalau kuatnya itu ada, nah itu. Kalau kuatnya yang dihajatakan 10, memakai 500, keng-keng yang ikan tutupakan itu malah duduk. Bacanya karena memakai sifat panas kalabihan.
Tapi kita pasti ada bisi panas itu, tapi jangan banyak dan waktu perlu. Waktu perlu dipakai api, tapi sedikit aja. Nah itu. Kalau angin sifatnya dingin. Nah, kita memerlukan angin, contohnya napas. Napas itu angin. Angin. Ini kita memerlukannya banyak persennya. Coba ambil napas setengah hari aja. Nah, setengah harinya tutupi hidung dan muntung. Ya, itu dari siup itu aja. Nah, jadi nang dingin itu dibanyaki, nang panas ada didikiti dan digunakan waktu perlu. Kalau nang dingin, napas atau angin diperlukan setiap waktu. Begitulah sifat kita mestinya hidup di dunia. Hidup sendirian, mahajabatan banyak dingin dari panas. Lalu tercapailah surga dunia, saraba nyaman. Baubu nikmat, nyaman. Beristinja nyaman. Mandi nyaman. Sumbahyang nyaman. Kenapa jadi nyaman? Kurang masuk surga di dunia. Kenapa surga di dunia? Yaitu merasa nikmat Tuhan. Di mana jalannya merasa nikmat Tuhan? Dibanyaki sifat dingin. Jangan emosi nang banyak. Nah, karena kita mengaji tasawuf, tadudi daripada nang lain. Tuhan sudah hanya bertasawuf. Jadi tekanan peloma atau tingkatan emosi kita udah 90%. Jadi dinginnya hanya 10%. Oleh sebab itu kita menurunkan derajat yang 90 menjadi 40 itu ada sedikit memakai waktu nang lawas dan ngalih. Itulah yang kita mau menurunkan. Lamun kita kada berpikir ke sana mana bisa turun, malah bertambah emosinya karena urusan bertambah banyak. Dan mengurus diri sendiri menambah lagi urusan mengurus laki, kemudian mengurus anak laki, kemudian mengurus minantu laki, kemudian mengurus cucu laki, biar kita kada bisa cucu esoknya, padahal sama. Banyak benar aja pikiran unda yang diurus pak unda semuanyaan cucu lawan unda, anak lawan unda, laki lawan unda juga, mintu haluan unda juga. Nah, lamun emosinya sudah 90%, urusannya banyak, gagilaan kehabisannya, beluman masuk neraka di sana, sudah masuk neraka di sini. Maka sebutin aja tujuan kita, jangan menyarikan itu aja, sudah dibacakan puluhan tahun. Cuma ada yang mau memperhatikan, ada yang kada. Yang memperhatikan, di sini bang kuncinya nih. Lalu ini menjaga, jangan emosi, jangan sarik. Dijaganya di situ, banyak dijaganya. Lalu kawa ya mesam. Padahal urusan banyak banget tapi mesam aja. Di mana dia? Apalagi muntung sudah tidak tergandal berdahulu dibawa mesam pulang kayak ketawa. Contoh si ayam. Kan ayam itu kan kalau dahinya persis guru ijan, wani diukur, hidungnya persis mancungnya, bibirnya tipis atau ujar ini seksi sama, tingginya sama,
Kalau sama tingginya kan dahi ke dahi kada perlu lagi berturun seikong, atau misalnya bercingkit seikong. Kemudian sampai ke yang lain-lainnya, itu sudah pas, sudah. Cuma dunianya lain. Orang bisi pamandian bakolam, orang berenang kolam renang di belakang rumah. Nah, adapun sakumpul, jangankan bisi kolam renang, berenang aja kada bisa. Abah waktu baca jukungan bahari terbalik jukungnya, lalu membuka mata, hilang dunia, kada ada matahari lagi, kada ada manusia lagi, lawas, lalu sadar, oh aku lamas karena tercampur di dalam tabukan. Kemudian lalu ingat hadis mutu kebelaan kamu tuh, matikan diri kamu sebelum mati. Karena setiap orang mati mesti dijunjung orang, dibawa ke kubur, diangkat orang. Jadi supaya diangkat daripada banyu, mati ya. Tahan hinap, limbahnya bertahan hinap. Naik ke atas, hanya melihat dunia matahari ada bulan di atas. Bakunyung pada bisa apa? Itu hanya lamas di banyu aja kada melihat matahari. Nyaman di banyu situ, dingin. Mbak keluar pada banyu karena matahari, ya Allah panas. Jarak masuk dalam banyu karena lamas. Ketujuh di atas jukung. Nah, apa habisannya? Boleh ke rumah baca ramin. Bingung. Dahulu aku nang kaya si ayam. Wayah ini kenapa jadi hilang? Oh, sekalinya karena sinaran matahari. Napa artinya kisah ini? Kalau kita itu merasa diliputi oleh banyu nikmat Tuhan, seperti orang lamas di banyu tadi, sekulilingan atas bawah, kiri kanan, muka belakang, tidak ada selain dari banyu, sifatnya banyu dingin. Nah, kita demikian juga, atas nikmat, bawah nikmat, kanan nikmat, kiri nikmat, muka nikmat, belakang nikmat, awak sorong nikmat. Berarti haram di lautan nikmat, kada kawa keluar dari lautan itu. Tapi kenapa jadi sampai nang kaya cacing nang disanga? Pusang aja. Karena si nafsu tadi membawa kita lupa akan nikmat Allah, maka nikmat itu surga. Lupa akan nikmat menjadi neraka. Sekadar banyaknya kita lupa nikmat, sekadar itu kita seakan-akan masuk neraka. Nah, mari kita bertaubat dan kita mengaku bahwa kita bisik pakarjaan kurang syukur. Apa penyakit aku? Kurang bersyukur, kurang. Mun dipadahkan kada syukur sarik. Ngaran menda syukur aja. Sarik kurang. Kurang. Mun sudah tahu kurang dilihatkanlah. Dilihatkanlah. Kurang uyahnya aja, mesti ditambahin. Ya kalau kurang uyahnya tambahi, kurang syukurnya ditambahi. Itu aja penyakit kita ini, kurang syukur itu aja. Apabila kurang syukur, nang lain segala penyakit, panyarikan, buruk sangka, menyambati orang, sombong, pahirian, menganggap kurang enteng, kada menghormat ulama, kada kasih sayang lawan kanana, kada menghormat nang Tuhan. Macam-macam segala nang kejahatan itu semuanya timbul gara-gara satu nang kada dilaksanakan, kurang syukur.
Apabila syukurnya meningkat, samunyaan sifat yang baik kabuka samunyaan. Coba, kalau ikam merasa sembahyang wajib itu nikmat, lalu ikam bersyukur, lalu berpikir nak nambahin yang sunnatnya 2 rakaat. Karena nyaman benar sembahyang yang wajib. Tanya nyamanan, hendak bertambah kaya makan juga dah. Nyaman benar makan nasi kuning ya. Nambah ulang tak. Dah ulang aja pada nyaman nasinya nang nyaman iwaknya diambil. Karena di situ kenyamanannya, di situ nang diambil ditambahinnya. Kalau orang nyaman sembahyang karena ia menganggap nikmat sembahyang itu, ditambahinya sembahyang. Kalau orang merasa nyaman membaca salawat, ditambahinya salawat. Samunyaan dasarnya syukur. Qurannya menyuruh syukur itu juga. Rasulullah menyampaikan dan mencontohkan syukur saikung Nabi Muhammad itu juga. Kalau pang nabinya 2 ada, kalau pang Qurannya 2 ada. Itu juga orangnya aja lagi maukah sadar nang bahwa seorang ini hibah lawan nikmat Tuhan. Dan seorang ini wajib bersyukur. Maukah sadar? Adakah? Nah, adapun yang menyebabkan kita kada sadar, di antaranya adalah pergaulan. Kalau kita bergaul sehari dengan orang yang bersyukur, kita menjadi orang syukur pada hari itu. Pengaruh lingkungan. Riwayat hadis Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu dengan sahabat yang lain-lain hadir di pengajian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membicarakan masalah nikmat surga dan ditutup dengan siksa neraka. Maka semua sahabat waktu Nabi berbicara surga seakan-akan melihat surga dan isinya. Rasa melihat saking jelasnya keterangan Rasulullah. Lalu kepingin lawan surga karena rasa melihat lawan hati isi surga itu. Nabi mengesahkan neraka seakan-akan melihat neraka dan siksanya, lalu takutan benar. Kemudian selesai pengajian, balik ke rumah. Mbah balik ke rumah, kada ingat lagi berubah, perasaan tuh berubah. Bukan seperti yang di hadapan Nabi tadi. Sadarnya itu hendak surga lawan takutan neraka. Waktu di rumah sudah kurangnya, atau bisa kita katakan hilang. Lalu sahabat ini sadar, aku lain pangnek cara waktu di hadapan Nabi kayak ini perasaan limbah bulik ke rumah berubah. Sebabnya apa? Di situ berkumpul Nabi lawan sahabat. Di rumah berkumpul bini lawan anak. Nah, karena lain-lain kawal berubah juga laku tingkah hati. Itu lupa lawan surga neraka waktu di rumah. Waktu di hadapan Nabi melihat surga dan neraka. Lalu merasa sahabat ini dirinya munafik. Kenapa? Orang munafik itu kada satu perasaan, baalih-alih. Limbahnya di sini khusyuk, mbahnya bulik ke rumah cara bahari juga. Ngarannya munafik itu. Kada tetap, kada istiqomah. Lalu menangis, aku munafik. Buktinya ada 2 perasaan. Sakit hati turun dari rumah berjalan. Kadapat sahabat nang saikongnya. Ujar nang saikong, bagaimana keadaan ikam? Ujar nang tadi, aku munafik.
jangan mintu-mintu ikan, jangan dimapagaran kesahnya jadi kawa menanggung diri munafik karena dikesahkannya nama tadi di hadapan Nabi sadar atas apa-apa kesalahan dan sebagainya. Mbak boleh ke rumah hilang kata rasaan itu tadi, berarti dua keadaan, itulah tanda munafik. Ujar kawan tadi, sekali aku kayak itu juga, tapi aku kada merasa. Mbak sudah terdapat ikan ini, hanya aku merasa sama aja kita. Mbak di mata akalnya, kita datang ke Nabi aja sudah. Lapor lawan Nabi aja sudah. Nang dikhawatirkan, kalau sedang perubahan yang buruk seperti di rumah ini tadi, mati rahatan kayak itu, kan mati munafik. Lamun mati rahatan keparasaan yang seperti di hadapan Nabi, kan husnul khatimah. Itu yang ditakutkan. Datang kepada Nabi berdua, kesahkan seadanya yang tadi. Ujar Nabi, kayak itu juga apabila orang ada bisi urusan lain di rumah tangga. Itu Nabi yang berucap. Jadi kalau orang bisi bini, bisi anak, ada tawa istiqomah. Sulit istiqomah itu. Sulit istiqomah. Ya. Ikan misalnya lah sembahyang tengah malam, setengah malaman sembahyang, laki ada, jangan laki. Ini lihatin lah, pamenan ada. Hampir sembahyang dulu, ya kalau bapamenan dulu. Nah pagarang kalau ada kisah. Jadi kamu kena banyak aku bocap, nak ke kanan ya Pak, nang ke kiri ketawa ikan tak, nang mendengar nang jauh-jauh itu kan tahunya. Ngalus banget nenek. Jadi kita nih mudahan paham itu aja. Apabila kada paham, neraka artinya saraba kada nyaman, padahal mestinya orang itu sudah kada tahu lagi ya, jadi wali Allah Ta'ala. Rasa kada ada jalan namun sampai kada jadi wali, saraba mayu, saraba cukup, tinggal lagi ada syukur. Lamun nang saraba cukup neba syukur, walinya tinggi pangkatnya. Nang kada cukup din bersyukur jadi wali juga. Apalagi nang saraba cukup, cuma nang kada cukup biasanya ngalih bersyukur inya kada mayu. Nang bakal labihan ini karena jadi kada jadi waliullah. Napa lamun kada bersyukur? Napa sebabnya kada bisi guru kah? Jongkong gurunya menyuruh bersyukur, menjelaskan, menerangkan secara jelas. Manusianya ini nang kada mau mahasi paguruan. Ujar guru syukuri, inya kada mau. Jadi bukan kesalahan saya penyiar, nang kesalahannya radio Anda. Harus servis dong. Servis radionya dulu. Nang disampaikan itu siapa aja yang menyampaikan, Qurannya itu juga, Tuhannya itu juga, hadisnya itu juga, nabinya itu juga. Cuma nang mendengarin ini maukah memakai gagah itu aja. Kan tahu kan sudah. Jadi wali berataan, orang yang kada ada duka cita lagi di hati berataan. Kan wali itu kada duka cita lagi. Munnya kada duka cita lagi kan, ya Allah. Ngalir ya, lagi kada kawa dikit di pandel itu kada kawa lagi. Duka cita hilang, kada ada kawa di pandel lagi sudah. Paling-paling nyaman dan itu aja. Hendak memandalkan kayak ini nyamannya kada kawa. Kayak yang tadi daripada ingin menyukuri si kait dari menyukuri dirabahkan ke kanan ke kiri kan tawa aja sampai terak subuh palekekan. Sebab ini pamenan yang kada dijual orang kan anak ketujuh pamenan
Mun pamenan itu ada sesamaannya, nya dia saja. Gasing enggak ada sesamaannya. Kada begitu senangnya, ada sesamaan. Ada inya aja nang bisi parasainya. Pamenannya nang kada ada dijual urang. Cari di pasar mana aja kada dong menjual pamenan kayak itu. Mada japai, rabah maka kanan ya, mana apa kiri, ketawa. Mudah paham aja nih. Abahnya kalau penyakit itu juga, nangaran penyarikan itu tak lebih hitungannya dari 50%. Ikam merasa kalau abah nang rajin mama yang itu bilang kalau tak lagi, ikam tak karusut segala macam. Nah kalau mata lo bati-batis memamai. Wayak akan nanang senyum itu hidi aja. Hidi aja melihat tanang kayak itu, melihat tanang bah kata lagi, kan kakaknya jangan kan itu, bilang berataan takutan, kadang waninya kan kapal ria jadinya gata-gata. Kalau lagi ya hendak bersalaman kupiah kubur mendabok kupiah nonton itu kesian aja asal geli apa masang sepatu bulik aja nang kiri ke dulu dipasang ke kanan lopot kelak gugup nah kamu nabah nang itu aja ya kayaknya nang kayak si ayam mereka oh lagi ya 2 piring kita makan rasa baluman aja lagi mudah-mudahan ini nah hendak pepander ditulung Tuhan kawa pepander coba ya kayaknya anak pepander Tuhan kada menolong nikmat kada surga tapi munnya kada merasa pengalian ya nang ujar umat nyawan ini jaga terima kasih bana ronda mulai asal unda dihantuk abah nyawa sudah kesakitan unda sampai pernah unda membawa nyawa sumbahyang baganal di parut nyawa seserban hari unda sumbahyang sampai habisnya unda sumbahyang berabah bati lantang kada kawal lagi ruku lawan sujud mun parut nang kaya gelung urang batianan itu kalau mentakan sampai 6 kilo kan anaknya mentakan nang 2 kon aja 2 ya kalau mahajan pulang ada kawa aja dokter ini kada cukup mun 6 kilo ini belah di operasinya be dokter sebelum dokter mau operasi operasi kada gampangan operasi ya Allah keluarkan anaknya ya kalau ya nyusui pula nang kanan disesuaikan cup panas menung sebelah kanan kan panas dialih pulang sebelah kiri abahnya pulang datang nyawa juga undagian hendak udah terus juga kita sebelah sorong jarang abah kayak irian banar tapak sabat lantangnya abah sepanggal anak sepanggal nang abah bungul juga mengambil hak anak kada boleh itu hak si anak kena aja mun nyampih menyusul hanya abahnya hanya nenek jadi kan namun ada tarahatan menyusui anak abahnya hendak tidak boleh ini bukan hak ikan ini hak si anak kena ada masanya ikan itu jangan taat laki dibiarkan aja
pian rahatan mengaruh na umat. Anak apa aja umar rasa panas nih, burit rasa panas. Bangun anak bakami, bangun pulang nang umat. Abahnya di kamar sebelah, goreng nyaman benar. Sorong no kami bakwan kami anak. Macam-macam lah umat ini uyuhnya. Ulah kan mie goreng, ulah apa nih? Daun indah aja. Enak nasi goreng aja, mulakan nasi goreng pulang. Hanya diulahkan nasi goreng, malah saya sebutkan, ulun indah aja, ulun enak bakso. Sulitnya umat menguruskan anak ini, jadi jangan umat berterima kasih pangnya lawan unda tuh kebana mengurusnya wan ini, mana lawan doanya lawan macam-macam. Kadang unda mendoakan yang sugi aja kada, mulainya di dalam parut unda berdoa, mudahan anakku sugi kaya, mudahan alim besar, mudahan wali keramat, mudahan panjang umur, mudahan jangan panggaringan, kadang-kadang dah sudah wahini nyawa, lalu lawan unda pada heran-heran, datang di mana nyawa? Surga di bawah telapak kaki umat. Meninggal jual pada surga juga. Nang dibatis pian ini tumbal aja. Cukup berapa? Maksudnya itu kalau batis di bawah, surga di bawah telapak batis, maksudnya katanya surga bahan dakpang, mundak masuk surga itu menurut lawan umat di bawah umat di atas, kita di bawah. Apa ujar umat nang di bawah maasi itu maksudnya surga di bawah telapak umat kan batis umat kan namun di bawah telapak batis umat tuh surganya bahan dak maninya aja kadinya mintu pang matinya aja kemudahan paham. Binatang aja kan dilajari paham. Melihat aja kalau ada anjing dilajari paham. Ya kalau burung apa namanya dilajari orang tak bisa bahkan der. Burung apa namanya? Tiung. Ya kalau burung Garuda itulah lambang negara si burung. Kenapa namanya? Si burung katutut nang baiknya suara, si burung nang lain terbang di udara, si burung jan jeralala itu nang pasti dipelihara. Ya kalau nah binatang menjelajari paham, manusia dilajari bertahun-tahun kada mengerti nang bahwasanya jadi kada masuk surga dunia nih kada bersyukur lawan Tuhan. Sudah dipadakan nikmat Tuhan di awak ka ini, di dalam nang ka ini, di luar ka ini sudah dipadakan. Cara bersyukurnya kayak ini, inya kada mau memikirkan jadi tangkina repot ya hidup, umur seserba tambah, hati seserba sakit bersedih. Apa kada memakai yang disampaikan guru? Lalu si gurunya pan stres. Coba ikan dokter mengobati orang kada mau makan obat stres, dokternya ujar dokter makan obatnya nih simpannya mbak di tensi kena naik maka mau obat penurun darah kada dimakan. Seorang juga kada memakai. Ada kesek sapi. Jadi benua 5 ini kan lalu bakerubut nang jagau-jagaunya artinya pintar. Ujar si nang juri, siapa kau mendudukakan sapi dapat hadiah. Kandangan setengah mati hendak menyuruh sapi berduduk pada mau. Sapinya kada kawa didudukakan oleh orang kandangan. Berapa sama kada kawa juga. Amun teh kada kawa. Nagega kada kawa juga. Orang ada bio inya pintar. Dipukulnya
elernya si sapi itu kesakitan. Pak tak duduk si sapi, sapinya tak duduk. Nah, jangan ada bio unda dapat napa tadi hadiah. Ujar nang ampat nenek itu culas ngaranna. Lamun nang dipukul di situ unda gini bisa. Mbah di mapa masalah yuri, ya yuri batal. Nang kedua nenek nang dapat hadiah. Napa? Siapa kawan menyuruh sapi bakuling kepalanya itu dapat hadiah. Akur pandangan kada mau sapinya deket itu aja kurang kesakitan bekas kesakitan nenek hanya awak bakuling sakit berabai kada mau munte kada mau Nigeria kada mau ada bio di parahinya di pandarinya di telinga sapi nyawa hendak tahun pukul di eler pulang ujar sapi artinya indah. Jadi nang dapat kurang ada bio dapat hadiah. Siapa orang 2 kali dipukul sudah merasa sakit. Aku gini dibunguli orang sekali kelihatan 2 kali. Kan sapi aja kan paham nyawa hendak pukul pulang di situ. Ya kan siapa nang awam mengulingkan kepalanya. Aja. Maksud aku di situ, kenapa jadi sapi bisa paham? Karena inya diberi Tuhan Nur Muhammad.